Nyob zoo ib tsoom me phooj ywg na, ntawm no peb los mus saib twm, peb tus phais twm. Tus no yog tus kws muag na ib tsoom me phooj ywg na, tus no yuav 40, 38 nkaus no. Kub nkhaus nkhaus li no na, yuav 38 caum no. Tab sis lub caij no nyuj tsis muaj nqis lawm, tsis kav yuav lub 38 na ib tsoom me phooj ywg na. Tus no mas tag tag mas hu 33, 34 xwb na ib tsoom phooj ywg na, me me hab na, kub nkhaus nkhaus them li. Tus no na, ces puab yuav los 38 no tsis kav yuav na. Es hnub no coj peb los mus sau peb tus phais twm na ib tsoom me phooj ywg na. Pum ces thov pab tshawb nqa rua kuv os ib tsoom me phooj ywg. Cov twm no cov twm nyob rua sab Nyab Laj qaum teb nyob hwm Mus Nyiav na, tuaj lub tim Nim Npias nyob rua sab Nyab Laj qaum teb os ib tsoom me phooj ywg. Tus no na, tus no mas 38 nkaus muag no, kuv mus sau tsis kav yuav na. Ho tus no kuj ib tug luj tsawv hab tab tsis muag na, cov twm no puab cov twm ntsau cuam xwb, tsis muag no na. Es coj peb lug sau, moog pum puab cov tuaj ua si ntawm no ces coj peb lug sau. Tus no kuj ho luj hab ib tsoom me phooj ywg na, coj peb lug sau cov twm kws muag hab tsis muag na, tus no tsis has muag na. Pub zaub rua na ib tsoom me phooj ywg. Tus no ces yog tus kws tsis muag es coj peb lug sau. Ob peb lug kwv tij coob coob tuaj peb sau hab lom zem ntwg li na. Tus no mas nws tsis has muag mas yus lug nrug puab sau ces yus thaij rua cov phooj ywg tau sau xwb na. Ces coj peb lug sau cov phais twm, peb tug phais twm no, moog pum peb tug phais twm li no. Coj ib tug tuaj hab na, rov qab caab ib tug tuaj hab. Caab ib tug tuaj tim no hab na, tab tom caab ib tug tuaj hab, Moob lawv zuj zawg tuaj li na ib tsoom me phooj ywg na. Caab ib tug tuaj tab tom yuav coj los ua si hab no na, coj los txhua txhua tug saib na. Coj los txhua tug saib. Tus no na, tus no mas mos dlua yam ib lawm, tus kuj tsis muag na ib tsoom me phooj ywg na. Tus no kuj tsis muag, coj los saib, caab tuaj rua suav dlawg sau ua si. Tus no kuj zoo nkauj hab, kuj twv ntev them hab na. Coj peb lug sau cov phais twm kws tsis muag hab muag no, cov kwv tij kuj tuaj saib coob kawg nkaus li. Vim yog hu tas peb Moob mas nyiam phais twm them, coj lug sib ntsau ua si tes ib tsoom me phooj ywg na. Twb tsis ntsau los suav dlawg saib coob tag npaum no na, yog teem ntsau mas teem sau tag puv tag li. Tab cov phooj ywg, cov peb lug sau tsis nyiam sau los thov pab sau, tsis nyiam los hla mus pem zaj video na. Ho tus kws yog tus tshawb nqa rua kuv lawm los ua tsaug ntau rua ib tsoom nam tsoom txiv kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus teem tshawb nqa rua kuv tshooj YouTube, muaj lug ua tsaug ntau rua mej na. Ces hnub no kuv coj peb lug moog sau peb tug phais twm, hnub no moog nrhav twm sau no, pum peb tug pum coob tug hab tab sis puab muab kaw tom tej nkuaj ces nws tsis zoo moog sau na ib tsoom me phooj ywg na. Ces coj peb lug sau peb tug phais twm, dlaag dlaag aav lawm ub, ntshai ib ntsis ces nplawm kuj twv tuaj lug aav rua peb na. Peb tug no, tus muag ces muag, tus tsis muag los kuj tsis muag na, tus muag ces yog tus tsab tsab. Ob tug zoo nkauj no ces tsis muag na, puab caab tuaj dlaag hawv ua si rua txhua tug sau xwb na. Ces mus dlaag dli tom haav dlej na. Es nyob zoo ib tsoom phooj ywg na, pum kuv tshooj YouTube ces pab tshawb nqa rua kuv es muaj lug ua tsaug ntau ib tsoom phooj ywg na, sib ntsib dlua mej lwm zaj video.